Sumamente contento cu awe nos tin e desvelo di e proyecto aki. Nos tin mas cu 20 luna trahando riba e proyecto aki y awe nos por anuncia na publico cu el a wordo traspasa pa FCCA y mi ta kere e ta un desaroyo sumamente positivo pa e centro di Oranjestad, pa nos haya un e prome studentenflat den centro di Oranjestad caminda cu nos studiantenan ta bin biba, trafica, bira cliente, enjoy, yena e bista di caya di un forma totalmente diferente. Dus mi ta kere e ta un momento bunita, e ta un bon desaroyo y mi ta kere cu nos mester agradecido nos partnersnan cu a yuda nos, den e caso aki FCCA y Universidad di Aruba. E ta un idea cu a nace na nos bureau ora cu nos tabata pensa con nos por yuda revitalisa e centro di Oranjestad. E vision ta pa trece hende bek. Anto un di e maneranan ta pa hende bin biba den centro di Oranjestad y awe cu esaki nos a cumpli cu e compromiso ey pa trece studiantenan bek cu ta clientela pa F&B, clientela pa e nightlife, pa retail y nos ta spera cu esaki inspira otro doñonan di edificio pa sigui den e pasonan aki y trece mas vivienda pa local, pa nos grandinan, pa starters, pa pa tur sorto di constelacionnan familiar cu por fungi como clientela y por experiencia un diferente manera di biba den nos centro di ciudad. Y awor aki esaki ta naturalmente posibel danki na partnernan manera FCCA, gobierno tambe ta tin su rol den esaki, entre otro entidadnan di departamento gubernamental manera DOW y dip. Sigur, sigur. Un proyecto asina bo no por logra riba un mes, bo mester tin cooperacion pa cuminsa di Conseho di Minister, bo ta un propiedad di gobierno, bo mester tin e vision, bo mester tin aprobacion di bo di bo colega ministernan, bo mester tin ayudo di bo di bo departamentonan, pero bo mester tin bo partner strategico cu ta kere den bo vision. Esaki ta locual nos a ripara cu nan a kere den nos vision, FCCA kere den nos vision y a pusha esaki y awe nos por revela cu nos tin un deal cu nan y nan ta bay haci e proyecto aki. Dus nos ta sumamente contento, se kier esaki ta bay ta un tremendo push pa e centro di Oranjestad. Esaki ta inicio di un vision, of bon, eigenlijk e ta complementa un vision mas grandi cu bo tin pa locual ta e parti di Wilhelminastraat, Minister. Entre otro locual ta e centro culinario, capital culinario, bo tin mas vision pa locual ta esaki. Sigur, sigur. Bo mester clientela, bo mester tin diferente elemento. Un di nan ta studiantenan, bo mester tin startersnan ta biba den ciudad, bo mester tin restaurantnan. Pasei nos a certifica e centro di Oranjestad como capital culinario. Nos ta treciendo nos departamentonan bek den centro di ciudad. Nos ta renoba Cas Veneranda, Interbank, FCCA, e gebouw final di Nike Habibe. Aruba Fair Trade Authority y nos tin mas proyecto pa trece nos hendenan bek den centro di ciudad pa fungi como clientela pa retail. Retail mester cliente y nos ke trece e clientela pa nan. Asina mi ta kere cu nos por yuda revitalisa e centro di Oranjestad y empuha inversionistanan pa sigui inverti. Y mi ta hopi convenci cu hunto cu sector priva nos ta bay logra e revitalisacion cu nos kier pa nos centro di ciudad. Minister, bo no ta boso den e vision aki. Mi ta mira inversionistanan priva mes tambe ta bogando pa esaki. Royal Plaza hay un destino nobo, dilanti Bon Bini Bazar tambe of unda antes tabata locual tabata Paleis Hindu tambe tin inversionnan grandi ta bay tuma lugar. Sigur, sigur. Nos ta den den conversacion continuo cu inversionistanan. Awe tur ta invita pa bustra nan cu nos ta comprometi cu nan. Nos ta comprometi cu nan inversionnan y nos ta inverti hunto cu nan. Bo no por inverti como gobierno bo so, tampoco como sector priva. Bo tin cu haci hunto. Y esey ta e compromiso cu nos a duna, cu nos ta inverti, nos ta scucha di comerciantenan y hunto nos ta desaroya e vision pa Oranjestad y nos ta nos ta contribui, nos ta contribui financieramente y tambe cu nos capacidad door di trece nos departamentonan na mesa pa yuda cu e desaroyo ey.